Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi, le 10 Novanm 2023. I fer mwan plezir pour avek ou tanto. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Lasanble Nasyonal in aprouv merit zeneral Bidze 2024 ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers ti prezante Mardi. Biro Servis Piblik i eksplik rezon deryer mizanplas sa de skim ki konsern servis piblik ki gouvernman in anonse dan Bidze lannen prosenn. Lazans Proteksyon Sosyal i osi donn leklersisman lo sa logmantasyon dan wit benefis ki dimoun pou kapab gannyen apartir lannen prosenn. En nouvo benefis i pour paran ki donn nesans de ou plis zanfan anmenmtan. Dan zot rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv regilasyon lo bann prodwi ki ranplas dile manman e osi aprouv prozedlwa lo prodwi ki ganny fabrike Sesel. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv merit zeneral Bidze 2024 ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers ti prezante Mardi. 19 MNA LDS in vot an faver e set lezot MNA pa'n vote. Dan son bann remark final, Minis Naadir Hassan in abord tou bann pwen ki'n leve pandan sa 3 zour ki'n pase. Minis in eksprim dezapwentman avek remark lopozisyon ki in dir i paret zot pa vwar nanryen ki pe marse dan pei e ki'n kritik tou keksoz dan Bidze. Parmi se bann kritik ki'n monte pandan sa 3 zour ki'n pase lo bann proze lenfrastriktir dan pei. Msye Speaker, sa parti minoriter pe kontinyelman bat sa tanbour aret envestir dan devlopman lenfrastriktir. I fer 3 an ki mon pe asize la devan pour ekout zot repons e toultan zot dir menm zafer menm. Kestyon. Si nou aret envestir dan lenfrastriktir, ki mannyer nou pei pou devlope? E ki mannyer nou lekonomi pou agrandi pour kree plis larises pour Sesel? Kote nou bann zenn pou al lantrennman pour fer spor si nou pa envestir dan lenfrastriktir? Kote nou zanfan pou al lekol si nou pa envestir dan lenfrastriktir? Kote bann ki malad pou ale pour ganny swen medikal si nou pa envestir dan lenfrastriktir? Ki mannyer mouvman dimoun e komers pou ete si nou pa envestir dan lenfrastriktir? Ki mannyer touris pou kontinyen vin Sesel si nou pa envestir dan lenfrastriktir? Ki mannyer komodite pou antre dan sa pei si nou pa envestir dan nou lenfrastriktir? Ki mannyer travayer pou al travay si nou pa envestir dan lenfrastriktir? Ki mannyer nou pou asiste bann ki pe rod lakaz avek gouvernman si nou pa envestir dan lenfrastriktir? Ki mannyer nou pou gard lord ek lape ek sekirite dan nou kominote si nou pa envestir dan lenfrastriktir? An plis, mon le fer Seselwa konnen ki dan sa Bidze i annan en keksoz pour zot tou. Par egzanp, dan sekter lasante, nou pe envestir 1.41 bilyon. Dan sekter ledikasyon, nou pe envestir 1.4 bilyon. En sonm 41.1 milyon roupi pe ganny envestir pour progranm breakfast e dezennen. E pa bliye, avan gouvernman LDS, ti napa progranm breakfast. Zanfan P5 e P6 pou kapab aprezan benefisye anba laptop scheme ki annan en Bidze 5 milyon. En sonm 27.6 milyon in ganny bidzete pour daycare scheme e dan ECC Trust Fund i annan en sonm 1.6 milyon. En sonm 198 milyon roupi pour anvoy nou zenn letid liniversite. En sonm 21.4 milyon roupi pour pey stipend bann etidyan sant profesyonnel. Bann etidyan sorti lo Zil Pros ki pe vin lekol Mahé pe ganny logmantasyon 600 roupi lo zot stipend. Zanfan lo Zil Pros ki kalifye pour A-level pou kapab al lekol Vijay International lo Praslin. En sonm 10 milyon roupi pe ganny mete pour bann proze lakaz anba skim spesyal. En sonm 18 milyon roupi anba skim finansman lakaz avek bann labank. En sonm 12 milyon roupi pour part rental, skim part rental. En sonm 3.4 milyon roupi pour devlopman spor lo en baz profesyonnel. Revizyon dan set benefis statutory e nou menm al enn pli lwen par azout en wityenm benefis. Sa progranm tanporer kot gouvernman i top up pansyon e benefis dezabilite e envalidite ziska a maksimonm 500 roupi pe kontinyen. En sonm 10 milyon roupi pour travay lo bann semen segonder dan distrik, ki enkli sistenm drenaz osi. En sonm 7.7 milyon roupi pour enstal lalimyer lo semen. Msye Speaker, ler mon tann dir napa nanryen dan sa Bidze, mon pa konpran sa komanter. Min sa Bidze dan staz komite apartir Lendi 9 er bomaten. Apre lanons ki Minis Nazir Hassan in fer ki i annan serten Scheme of Service ki pou ganny aranze anba Bidze lannen prosenn, Biro Servis Piblik in donn rezondet lo sa de scheme an kestyon. Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohedeen, in dir ki sa i anliny avek gran plan gouvernman pour li vin pli efikas. Anliny avek plan gouvernman pour vin pli efikas dan tou son louvraz, sirtou bann servis ki i delivre, Minister Finans ti'n anonse pandan ladres Bidze ki serten Scheme of Service pou ganny revize. Sekreter an Sef pour Servis Piblik, Sheila Mohedeen, i dir ki sa in vin apre analiz ki zot in fer lo bezwen gouvernman an se moman. Parey nou kapab vwar ki lezot parti lemonn in fer pour zot vin pli efektiv, se zot pe servi teknolozi. E teknolozi i vedir ki servis i kapab ariv kot sitwayen pli vitman, dan en fason ki pli efikas. E si nou, nou le fer sa ki nou apel sa digital transformation, sa pa pou kapab arive si nou napa bann mendev de kalite. So, i enportan ki nou bann mendev ki nou annan la, nou kapab retain zot, me osi i enportan pour nou kapab atrakte bann mendev pour nou kapab fer sa transformasyon. E letan nou pe konpar en pti pe saler ki bann travayer dan ICT i gannyen avek market, nou'n vwar ki nou pou perdi travayer si nou pa fer sa lazisteman. Sa pou enkli tou travayer IT dan gouvernman, ki enkli sa ki fer plis programming e baze kot DICT, e osi bann ki baze kot bann antite gouvernman. Pou osi annan sanzman dan Scheme of Service pour bann zofisye resours imen dan gouvernman. E lot transformasyon ki nou anvi vwar, se nou le ki lankadreman ki mannyer nou administre bann travayer dan lorganizasyon i improve. Mon krwar sa ki nou apel human resource management i en spesyalis ki pa'n tro byen ganny konpran dan lepase. E mon pou dir ki letan mon'n antre dan gouvernman, mon'n vwar ki en bon pe bann fonksyon ki zot fer i plito administrativ, ou konnen? Ou met advert, ou recruit, ou fer interview. E i annan en bon pe bann fonksyon ki nou pa'n donn li bokou lenportans. Par egzanp, si mon pe pran appraisal, appraisal i ti plito en aktivite ki nou fer lafen lannen, e nou pran, nou met dan file, e nou pa'n vreman regarde ki mannyer throughout the year nou travay avek, nou pe get performans nou bann travayer pour fer sir ki si zot bezwen support training, par egzanp, zot ganny support training, si zot bezwen counselling, zot ganny counselling, si zot annan de ler, zot annan bann problenm sosyal, par egzanp, ki ou bezwen refer zot to bann agencies. E letan ou pe donn zot plis bagaz, ou pe donn zot plis training, ou pe demann plis from zot, mon krwar nou bezwen osi regard sa saler ki zot pe gannyen, e zot pou osi annan en revizyon de zot saler pour 2024. Group ladministrasyon ki pou ganny touse, se bann travayer ladministrasyon ki osi fer HR. Madanm Mohedeen i dir ki Biro Servis Piblik in pran kont tou bann Scheme of Service e non pa zis pour serten sekter, me ki gouvernman in bezwen annan priyorite dan lekel ki pou fer avan. Lannen 2023, nou ti asize, nou ti regard tou travayer. Mwan, konman head of public sector, mon pa vwar okenn travay ki pli enportan ki kanmarad. Pour mwan, tou travay i enportan. E letan mon regard ki scheme nou pou revize, nou get li dan totalite. E 23, vre, nou ti'n fek sorti dan COVID, nou pa ti'n fer revizyon scheme pour en pe letan. E nou ti fer en logmantasyon saler ki 10% pour tou travayer. Se tou ki nou ti kapab afford dan 2023, E se sa ki nou'n donnen. Ki mannyer nou pou donn plis prezan, letan nou move forward? E letan nou pou donn plis, nou bezwen donn plis apre ki nou'n kapab generate plis. E mwan, mon larepons, se tou scheme nou bezwen regarde, nou pa pou regard zis lasante, teacher e lapolis. I annan bann lezot scheme osi ki nou bezwen regarde, nou ava regard tou scheme. E par egzanp, pour sa lannen, letan nou'n asize, nou'n analize, nou'n vwar sa de scheme i priyorite pour nou donn logmantasyon la, nou a fer menm legzersis lannen prosenn. Me selman si nou vin performe, nou pe vwar pour dir i annan ase larzan dan lekonomi, i posib osi nou kapab regard en increase pour the full sector parey nou ti fer 2023. Bidze 2024 in fer provizyon pour en revizyon dan wit benefis ki dimoun i kapab gannyen avek Lazans Proteksyon Sosyal. Tou le wit benefis in ogmante e gouvernman pe osi entrodwir en nouvo benefis pour paran ki donn nesans de ou plis zanfan anmenmtan. Revizyon dan benefis i annan pour fer avek realite kou lavi konmela. Se pandan en konferans lapres konzwent ki Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Brenda Morin, e Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, ti eksplik rezonnman par deryer logmantasyon dan lakantite larzan dimoun i kapab gannyen pour wit kalite benefis. Sa wit benefis ki gouvernman in revwar i varye. Sa travay ti enn vreman ekstansiv e konpreansiv, fer an kolaborasyon avek Departman Policy Planning dan Minister Finans. I ti neseser pour fer revi dan sa bann benefis akoz zot pa ti azour avek larealite ekonomik ki bann benefisyer pe fer fas avek. Sa bann benefis pa'n ganny revize pour plizyer lannen. Pour serten, dernyen revizyon ti an lannen 2016, e lezot i annan plis ki 10 an ki dernyen revizyon ti ganny fer. Benefis ki en manman ki dan konze maternite i gannyen, sa i pour bann manman ki anploy zot lekor oubyen i travay lo en baz casual, pou ogmante sorti 2480 roupi par mwan pour vin anviron 6633 roupi par mwan. Dan ka bann papa ki'n deklar zot zanfan e zot anploy zot lekor oubyen travay lo en baz casual, zot benefis pou osi ogmante, sorti 2480 roupi pour vin 3316 roupi, e sa pou ganny peye en sel fwa. Zanfan ki'n perdi en paran oubyen semi-orphaned, benefis pou aprezan 2350 roupi tou le mwan olye 1300 roupi, e sa ziska 21 an si i ankor pe lekol. Pour zanfan abandonnen par son de paran oubyen ki tou le de paran in mor, benefis i aprezan 3134 roupi tou le mwan. Pour zanfan ki en dimoun pe okipe, sa ki apel foster child, benefis i aprezan 3134 roupi par mwan. Foster parent pou nepli ganny sa 1540 roupi tou le mwan, me zot kapab benefisye pour zis en fwa ziska 25 000 roupi pour prepar landrwa sa zanfan ki zot pe al akeyir. Benefis in sanze, in ogmante akoz pour okip en zanfan, apre bann legzersis ki nou'n fer, pour okip en zanfan i koute. E nou'n vwar pour dir sa sonm 1540 roupi i pa neseserman sifizan pour okip en zanfan. So, son rate pour li in revise, in vin sa 3134. Me prezan sa paran ki ti pe okip sa zanfan, li i ti pe ganny en lasistans li osi pour fer sir ki i kapab okip sa zanfan. E se sa ki annan sa revizyon, ki ler sa benefis ki al pour sa zanfan in monte, si oule, in enkorpor en pti pe sa ki sa paran ti pe gannyen. Olye annan de benefis ki pe ganny peye, pe al dan menm lakour, pe pey avek menm dimoun. So, alor, i vin en benefis ki i pey avek sa paran pour li okip sa zanfan, akoz, an vre dir, sa larzan ki ti pe donn sa paran, zisteman pour donn swen sa zanfan. I annan defwa, i annan sa bann paran ki pe dir ou, be petet mon bezwen lili, mon bezwen serten keksoz de baz pour sa zanfan, mon annan lespas, me i annan keksoz ki manke. E alor, sa benefis one-off, nou ava assess konbyen lili i koute, konbyen bann lezot keksoz ki i bezwen, i a ganny assess, apre la rekomandasyon i ganny fer avek Lazans Proteksyon Sosyal pour zot kapab pey sa dimoun sa one-off. Benefis sirvivan in osi ogmante sorti 2480 roupi pour vin 5224 roupi. En endividi, swa msye ou madanm, ki pe depan lo son partner ki ti pe ganny en bann benefis statiter kot ASP, setadir pa ti pe travay, i kalifye sa benefis kan son partner i mor. sa sirvivan i bezwen ti pe viv ansanm avek son partner ki'n mor pour 7 an ou plis, e i osi bezwen annan laz 55 an ou plis. En manman ki reste lwen Zil Pros e ki dokter in deside ki i bezwen vin donn nesans Mahé, son benefis i aprezan 5000 roupi. Sa benefis i ganny peye zis en fwa. E i osi annan en nouvo benefis ki pe ganny entrodwir. Statutory benefit ki pe ganny entrodwir, e sa i apel multiple births. I en nouvo benefis in ganny entrodwir, e sa benefis ki pou aplikab pour en manman ki donn nesans de ou plis zanfan anmenmtan. Sa dezyenm zanfan, ensidswit, i pou ganny en lasistans 3134 roupi ziska ki sa bann zanfan i ariv laz 5 an. Sa benefis pou annan en ceiling, en cap, 6633 roupi 50 sou. Tou sa bann benefis i form parti Bidze 2024 ki Lasanble pe diskite. Bidze 2024 in osi prevwar en depans 15 milyon roupi pour konstri en nouvo sant reabilitasyon pour zenn ki annan problenm disiplin e konportman. Sa sant i sipoze ganny konstri Bon Espoir e pour bann zenn anba 18 an. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, i dir ki sa sant pou ganny zere ansanm avek Minister Ledikasyon. I annan bann konportman ki difisil pour Minister Ledikasyon kapab manage dan laklas toulezour, bann teachers pe ganny difikilte avek konportman, zanfan i ganny sispann, e napa en lankadreman pour zot. E alor, i annan plizyer lannen nou pe travay an diskisyon osi avek Minister Ledikasyon, ki mannyer nou pou kapab donn en servis sipor sa bann zanfan ki dan sa bann sitiasyon difisil. E alor, nou ti come up avek en concept e nou'n anmenn devan Cabinet, sa in ganny aprouve, e i annan plan ki pe ganny fer pour sa sant, e avek Minister Lakaz ek Later, nou'n ganny en sit Bon Espoir, kot pour nou kapab realiz sa proze. E konman departman nou santi pour dir sa i en pa devan malgre sa sitiasyon, nou ti'n devret kapab pe met en fasilite en pti pe pli avan, me parey ou konnen avek difikilte trouv teren apropriye, avek difikilte finansman pei, so nou annan en lespwar ki nou kapab anmenn led pour sa bann zanfan ki pe fer fas ek difikilte, bann paran, bann ansenyan ki pe konsernen. So nou santi e nou a demann piblik e Lasanble pour donn nou sa sipor pour nou kapab fer sir ki sa sant i ganny realize dan en dele letan ki nou kapab adres sa bann sitiasyon ki en pti pe alarman pour nou pei. Konsey Minis in aprouv regilasyon lo bann prodwi ki ranplas dile manman. Lobzektif sa regilasyon se pour ankouraz bann manman otan ki posib pour donn dile tete zot pti baba ki, dapre resers, i en sours nitrisyon ki pli meyer pour zot. Sa i osi vin apre ki Minister Lasante i dir poursantaz bann manman isi Sesel ki pe donn dile tete zot zanfan i mwens ki nivo mwayenn atraver lemonn. Sete en prezantasyon par Minister Lasante ki'n fer nou rapel ki, selon zot statistik ki zot annan, ozordi forse 12% bann manman ki'n ganny baba, 12% selman ki pe donn zis dile tete avek zot zanfan. Tou larestan, i swa zis dile ti baba, oubyen en melanz dile tete avek dile ki'n ganny prodwir. Alor, Minister i krwar pour dir, e krwar fortman, in pouse pandan plizyer lannen, ki nou devret ankouraz o maksimonm bann manman pour donn dile tete zot ti baba, parske lo en pwennvi lasante, i bokou pli bon. Norm mondyal pour sa, se 40%. E lafason ki zot krwar nou pou pous plis manman, se anpese ki dile ti baba ki dan bwat, par egzanp, i ganny komersyalize. Dimoun i annan swa pour al aste, byensir, pa anpes sa vann, personn pa pou anpes li ganny vann pour ganny servi, me anpes son komersyalizasyon. Parske zot krwar an fezan sa, ou ava redwir posibilite ki bann ki pe deza donn dile tete, akoz in war komersyalizasyon, i ale al aste akoz i krwar sa i neseserman parey oubyen pli bon. E sa se en norm ki Lorganizasyon Mondyal Lasante pe promouvwar partou dan lemonn. Zot dir anpes son komersyalizasyon parski i ankouraz petet enn ki pe zis servi dile pti baba pour li al donn sa son dile tete pour li al servi lezot dile. E sertennman, zot dir, zot konman en minister, zot pa pou aksepte okenn donasyon ki ganny fer kot Minister Lasante, sa kalite dile. Zis konman en mezir pour montre, pour dir zot pa siport dile ki dan bwat, zot ankouraz plito dile tete, dile natirel. Konsey Minis in osi aprouv prozedlwa lo prodwi ki ganny fabrike isi Sesel. Sa se pour siport krwasans dan lekonomi pei e ankouraz prodwi ki ganny fer lokalman, ki servi prodwi brit isi menm, pour asire ki en valer maksimonm i ganny retenir dan lekonomi nasyonal. Vis Prezidan Afif i dir sa i en propozisyon ki'n date en pe letan, me ki pa'n zanmen materyalize. Ti annan en propozisyon an 2019, me pa ti zanmen konplete sa propozisyon, kot Sesel pou promouvwar atraver Minister Lendistri e Lantreprenarya en Seychelles Made, en label ki tou dimoun ki prodwir en keksoz Sesel i kapab servi sa pour kapab vann son prodwi e demontre pour dir vreman se en prodwi Seselwa. Parski nenport dimoun i kapab dir, be in fer Sesel, selman ou'n enport, par egzanp, tou keksoz, apre zis ou met en label lo la, ou fer krwar Sesel. Be nou, nou anvi promouvwar keksoz ki vreman in ganny fer Sesel. Alor, lentansyon se pibliy en Bill ki ava defini ki mannyer sa logo pou ete. I ava defini en board, par egzanp, oubyen en komite dimoun ki enkli dimoun dan gouvernman, ki kapab enkli bann eksper, ki kapab regarde ler ou pran en prodwi, determinen si sa i vreman in ganny fabrike Sesel e vreman ou kapab met en label Seychelles Made lo la, oubyen nou pe zis fer krwar in fer Sesel parski zis ou'n anmenn en keksoz sorti deor, ou'n met en label Seychelles Made lo la. Lide se azout valer avek keksoz ki Seselwa e promouvwar lavant, sirtou avek touris, bann keksoz ki apel Seychelles Made. E nou krwar an fezan sa, nou a kapab petet ankouraz plis dimoun pour depoz dan duty free, par egzanp. Depoz dan bann landrwa kot touris i aste, oubyen nenport ki dimoun ki anvi aste en keksoz ki dan son lespri e an realite, i pran keksoz ki'n fer Sesel. Prezidan Wavel Ramkalawan i Larabi Saoudit pour partisip dan some Saudi Lafrik. I ti ariv Riyad yer swar. Prezidan ti ganny akeyir par Prens Mohammed bin Abdulrahman bin Abdulaziz, vis gouverner rezyon Riyad, ler i ti ariv lo erport enternasyonal Lerwa Khaled. Anbasader Abu Dhabi pour Sesel, Gervais Moumou, ti osi prezan pour akeyir Prezidan. Prezidan Ramkalawan in zwenn avek plis ki 50 sef deta e gouvernman Afriken pour premye some Saudi Lafrik. Sa some i annan pour bi ranforsi koordinasyon politik, adres menas sekirite larezyon, promouvwar transformasyon ekonomik e ranforsi korperasyon lenvestisman. Sa apre seremoni louvertir ofisyel ki'n fer dan Sant Konferans Enternasyonal Lerwa Abdulaziz ozordi. Prezidan Ramkalawan in adres en konferans kot in demann bann dirizan Afriken pour pran sa loportinite pour fer en dyalog relevan e adres bann size spesifik pour ranforsi sa koneksyon ki in dekrir konman enportan ant Lafrik e Larabi Saoudit. This is a mission that we should pursue together as equal partners. The Kingdom of Saudi Arabia is a strong and trusted partner on which African countries can rely on for the shaping of our respective national industries and in embracing the investment climate by exploring together various areas of cooperation. Some of the most promising avenues for the Saudi-Africa partnership are, one, the Africa Continental Free Trade Agreement, an area that presents a unique opportunity to strengthen intra-African trade, advancing Africa's participation in global trade, as well as contributing to poverty alleviation. Secondly, business-to-business engagements in core sectors geared towards fostering economic growth, creating job opportunities, and driving innovation in both our regions. And thirdly, investment and empowerment of women and the youth through programs and initiatives that cultivate their development and ensure that they have a stake in the progress of our two sides. Seychelles appreciates the unfailing support of Saudi Arabia in various sectors, especially through the Saudi Fund for Development. As the chairperson of the African Island States Climate Commission, I wish to highlight once again the negative effects of the climate crisis on Seychelles and other African coastal nations, which extends to food security and socio-economic challenges across the entire continent and beyond. As partners, we need to act together. We need to take bolder actions to address these matters, including the adoption of a multidimensional vulnerability index, which will take into consideration the vulnerabilities of small island developing states and not solely GDP per capita as a measurement for the level of development. We look to Saudi Arabia to play a broader role in smaller African countries like Seychelles in building more resilient and productive food systems that will support food security. Furthermore, Seychelles is keen to engage with Saudi Arabia and other African states in sharing experience and know-how on the effective management of our economic exclusive zone of 1.3 million square kilometers through maritime security, research and development, and innovative policies to combat illegal, unreported, and unregulated fishing, along with addressing illicit drugs and arms trafficking. The ongoing crisis in Gaza and Israel is a grave tragedy and a matter of utmost concern for us all. Seychelles firmly condemns all attacks on civilians in both Palestine and Israel. We call for an end to these indiscriminate attacks, an immediate cessation of hostilities, and a return to the negotiating table. We also reaffirm our support for a two-state solution, which is the only way forward to lasting peace in the region. In conclusion, I call on my fellow heads of state and government and partners present to use the outcome of this very first summit to maximize our own capacities for a healthier and long-term productive partnership between Saudi Arabia and Africa. Maren sorti dan 22 pei ki baliz avek Losean Endyen, enkli Sesel, in termin en sinpozyonm naval ki promouvwar dyalog ant bann lafors naval e gard lakot sa bann pei. Sa sinpozyonm en semenn in fer kot Sant Formasyon Militer kot baz gard lakot Perseverance. Pandan sa rankont, bann manm naval e gard lakot sa bann pei in fer legzersis pour partaz lenformasyon e fer kordinasyon lo kat senaryo relye avek sekirite maritim. Sa kordinasyon in fer atraver en platform nimerik Linyon Eropeen e ki spesifikman pour bann lafors naval. Sef Lafors Defans Sesel, Brigadye Michael Rosette, in dir ki atraver sa legzersis, bann partisipan isi Sesel in ganny plis konesans. Byensir, nou aprann en kantite leson, nou'n ganny en kantite leksperyans dan ka si i ariv okenn dezas lo lanmer oubyen lezot aktivite sekirite lo lanmer. Mon krwar ki nou kontak avek bann lezot pei rivren dan Losean Endyen i pou aport en gran benefis pour nou, parski nou konnen kote nou kapab tap laport pour nou kapab ganny lasistans. E dezyenmman, nou vwar ki nou bann zofisye ki'n partisip dan legzersis, zot in ogmant zot kapasite e zot konnesans pour deal avek bann sitiasyon. E anmenmtan, i annan en software ki'n ganny kree par Linyon Eropeen, ki'n, si ou le, donn akse tou bann pei Losean Endyen akse pour servi, pour kominike e pour fer bann senaryo e pour planifye bann loperasyon lo sa software. E sa i en gran lavans pour tou bann pei Losean Endyen. E apre sa legzersis, nou pou kontinyen travay avek nou bann partner dan Losean Endyen, reste an kontak, e si i annan okenn ensidan, nou kapab koze e partaz nou leksperyans ek kanmarad. Ranforsi bann bon pratik sekirite ki pou gard bann travayer an bonn sante i pwen for ki Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in fer resorti letan i ti pe adres bann lorganizasyon e Departman Travay ki ti la pour lansman Lasemenn Lasante e Sekirite dan Landrwa Travay. Minis Francourt in osi fer resorti ki zot pou travay lo plizyer polisi ki pou fer sir ki travayer e anplwayer i vin pli serye lo sa laspe sekirite dan landrwa travay. Anviron en dizenn lorganizasyon e Departman Travay in partisip dan 24yenm edisyon Lasemenn Lasante e Sekirite dan Landrwa Travay. Mazorite ti pe montre ki bann lekipman ki zot servi pour protez bann travayer ensi ki viziter ki vin dan zot landrwa. Bokou in osi profite pour edik bann dimoun ki ti pe pase pour vwar bann stall. Nou annan nou bann SOPs ki tonm anba diferan departman, e osi nou fer bann inspection ki fer sir ki tou dimoun i wear zot bann PPEs ki tonm dan zot departman. Si sa bann travayer pa met zot bann PPEs, ki aksyon ki ganny pran? Firstly, nou donn bann caution letter, e si pa ganny swiv, i vin konman en warning letter osi. And then, ou ganny kriye osi pour kapab koz avek, pour fer sir ki ou konn lalwa when it comes to PPEs, e osi pour fer sir ki zot wear zot PPEs e ki zot anliny avek lalwa. Travay avek sa bann diferan departman, sa bann diferan dimoun ki sirtou bann ki dan loperasyon, par egzanp, bann ki VMS, ki al lo bato, bann isi la EMS, aquaculture, e lezot, pour nou vwar zot nesesite in regards to PPEs. E once ki nou'n kapab etabli sa, nou aste nou PPEs dapre natir zot louvraz. E nou provide zot ek sa bann PPEs lo en baz regilyer, dapre natir PPEs osi, e son dirasyon. I drwa tou dimoun pour travay dan en landrwa ki an sekirite. Dan son ladres, Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in fer resorti ki i annan travayer ki'n perdi lavi dan landrwa travay. Isi Sesel, lannen pase, trwa travayer ti perdi zot lavi atraver aksidan dan travay, e pour sa dernyen 5 an, 14 travayer in perdi zot lavi atraver aksidan dan travay. Sa sif i montre nou ki nou bezwen ogmant nou zefor pour asire ki a tou moman nou bann travayer pe travay dan kondisyon ki sen e sof. Lavi en travayer ki perdi atraver aksidan travay i bokou pour nou pti pei Sesel. E la Minis Francourt in dir ki sitiasyon parey pa devret arive. I dir ki menm si i annan progranm ledikasyon an plas, i annan en logmantasyon lo lakantite ka aksidan ki'n ganny raporte devan Departman Lanplwa. An 2022, 100 aksidan ti ganny raporte konpare avek 41 pour lannen 2021. Pour sa lannen, depi Zanvye ziska Septanm, 130 aksidan in ganny raporte. Lendistri kot plis aksidan in ganny raporte i lendistri tourism, e nou vwar ki se plis bann zonm ki pe ganny aksidan dan travay. Dan sa 130 ka ki'n ganny raporte pour sa lannen, 83 ti bann zonm. Eski dan lalwa i annan konpansasyon pour bann tel ka? Moman napa en lalwa lo workers' compensation. Ki tou aksidan ki arive, si sa lakonpannyen i annan en lasirans, i pou claim lasirans pour sa aksidan ki'n arive. Sa apre tou en prosedir investigation ki ganny fer, si pa ti lafot sa travayer, therefore lasirans pou pass on serten benefis. Otherwise, sa travayer li pou bezwen al sivil, currently parey sitiasyon i ete. I annan diskisyon entern lo devlop en polisi, devlop serten framework, kot serten workers' compensation i kapab ganny met an plas, me diskisyon i ankor pe ganny fer entern, i posib i kapab vini dan lavenir, me selman pour le moman i ankor an diskisyon. Msye Monnaie i azoute ki si en lorganizasyon ou departman travay i annan plis ki 50 travayer, i bezwen anploy en zofisye lasante sekirite a plen tan oubyen nomin en dimoun. Lalwa mannyer i ete, i dir ou si ou annan plis ki 50 travayer, ou bezwen anploy en safety officer full time. Me par kont, si ou annan pli ba, ou kapab idantifye en dimoun ki pou reprezant sa laspe safety. Me selman i bezwen annan ase konesans pour li kapab reprezant bann travayer. So, pour le moman, i pa en lofans, me lalwa ki pe revwar, i pou vin en lofans si ou napa en safety officer. Tyermenn lasosyasyon ki responsab bann travayer Getus, Jules Baker, i dir ki lo zot azanda pour fer sir ki bann polisi e prosedir lo lasante e sekirite dan landrwa travay i ganny aplike. Nou kapab konstate pour dir landrwa travay i annan diferan dimansyon, diferan groser, diferan natir. E bann risk ki poze par bann landrwa travay i vreman pertinan ki devret donn latansyon. Alor, sa ki nou, nou pe fer, ki top lo nou azanda konman lasosyasyon, nou executive committee pe zwenn semenn prosenn annefe, e wi, nou pe al diskit lo la, e nou pe partisip dan sa aktivite senpleman sa lannen pour fer sir ki nou sansibiliz plis nou bann manm pour vin pli azour avek bann devlopman ki pe arive lo sa size. Sa ki nou kapab konstate, se ki bokou anplwayer pa pe envestir ase dan bann lekipman neseser pour fer sir ki tou zot travayer i ganny proteze. Trwazyenmman, e pli enportan ankor, se ki neglizans. Parfwa ou kapab annan ledikasyon, ou kapab annan lantrennman, ou kapab annan tou lekipman ki neseser, me senpleman nou pa pratike sa ki nou'n aprann e sa ki nou'n gannyen. I annan plizyer aktivite ki'n organize pour mark Lasemenn Lasante e Sekirite dan Landrwa Travay sa lannen. Etidyan Lakademi Maritim in fer vizit edikasyonnel lo bato krwazyer Olande, Zuiderdam, e osi resevwar donasyon liv avek My Shipping. My Shipping in osi donn liv manm lekipaz sa bato ki a permet zot konn en pe listwar maritim. Parey tradisyon, Lotorite Por in osi zwenn kaptenn bato e fer lesanz tokenn. Parey i tradisyon, sak fwa en nouvo bato krwazyer i fer son premye larantre Sesel, Lotorite Por avek staff kaptenn bato krwazyer Olande Zuiderdam, Jacob Volkert Visser, i fer lesanz tokenn avek kanmarad. My Shipping, li in fer donasyon liv lo listwar maritim Sesel avek manm lekipaz sa bato. Se Angelica Pou, direkter zeneral My Shipping, ki'n fer sa donasyon. Lekol Maritim ki'n apros nou pour demande ki en group etidyan i ganny sans vizit en bato. E la, vi ki nou'n konmans cruise ship season, nou'n vwar li en bon loportinite akoz i enn bann area kot nou ti a kontan vwar nou Seselwa pe antre ladan. So, sa vizit li menm, i en vizit edikasyonnel, i en vizit leksperyans, i en vizit leisure at the same time, kot zot in vwar ki mannyer cruise ship i operate, zot in koz ek bann crew, zot in koz ek kaptenn. Mon swete ki ava en benefis pour zot, akoz zot in toultan dan laklas pe fer sa teori, e la zot vwar li an pratik plito. Nou'n osi fer donasyon liv, e sa liv ti ganny pibliye pour lokazyon 50 an My Shipping. Sa liv i depict en pti pe the history of this industry, bann premye bato ki'n vin Sesel, lekel bann dimoun ki ti abor, lekel bann dimoun ki'n devlop sa lendistri li menm li. So, i en pti pe the knowledge of the shipping industry, ki a benefisye bann manrmay dan zot letid, e osi pour library cruise ship li menm, bann touris, bann crew i a kapab lir e enjoy sa pti liv. Thierry Zialor e Naomi Monchery i de etidyan Lakademi Maritim ki ti'n vizit sa bato ozordi. Etidyan sa lakademi in profite pour demann plizyer kestyon, sirtou lo kwa ki zot bezwen fer pour arive vin en kaptenn lo bato krwazyer. E zot in dir ki sa in en leksperyans inoubliyab ki pou osi ed zot konpran en pe diferan laspe lavi en maren lo bato krwazyer. Ti vreman bon. En ta nou, nou ti vreman satisfe akoz i nou premye fwa nou mont lo sa cruise ship e i premye fwa cruise ship i vin Sesel. So nou war li i vreman bon akoz in eksplik nou mannyer sa cruise ship i fonksyonnen, nou ganny pour war kaptenn, cadet, e nou ganny bon leksplikasyon. Tandis ki dan laklas nou pe fer teori e isi nou pe vwar pratik mannyer i marse. So i vreman bon malgre my team ti pe lager en pe letan pour nou kapab ganny en sans vwar bann bato e nou remersye My Shipping pour sa. Mon war li en keksoz vreman enteresan. Enteresan pour mon ankouraz okenn zenn pour antre dan sa lendistri e pour join en cruise ship. E pour ler ou fini lekol, tap laport, sey ou sans. So mon vwar li vreman enteresan. I ti vreman eksitan pour nou actually mont dan en cruise ship, sa ti mon premye fwa e i ti premye fwa mon laklas osi. Nou ganny sans pour nou al lo bridge, which was a really nice experience, akoz nou tou pe ganny eksplike mannyer bann keksoz i marse, e la nou actually war li an pratik mannyer i deroule, which was really nice. And nou ganny sans ganny leksplikasyon avek kaptenn, mannyer zot course pe ale, e nou ganny konversasyon avek en cadet ki osi lo son training, and it was really nice pour nou konnen, you know, mannyer out there zot pe fer bann kalite louvraz, which also gives me that inspiration, ankourazman pour mon kapab fer sa kalite louvraz mwan osi. Zuiderdam i ekspekte kit pei demen apremidi. Se tanto minwi ki Frederick Ladouceur d'Espeville pou konmans son defi fer letour Mahé dan en kayak, tou pou konmans Marine Charter avek li tout en lekip Team No Limit. SBC pou anmenn ou an direk serten parti sa lavantir lo SBC 2. 11er bomaten demen, nou lekip pou zwenn Frederick Bel Ombre pandan son parkour. Nou pou osi an direk avek Msye Ladouceur midi edmi ler i pran son poz masaz e apre ant 2er edmi a 3er ler i pe tras son larout pour retournen. Apre, nou ekspekte kapte li an direk ler i rantre Marine Charter ver 4er apremidi. Nou rapel ou ki Frederick Ladouceur d'Espeville pe fer sa pour en bonn koz. Mersi pour swiv. Dan ankor en pti moman ou pou kapab swiv nouvel spor. Pas en bon wikenn.